Futurism in Pathen thu ahil dan chu ahile, Bible thu adeh a Daniel le Revelation themgao thu ho hi alhung nailou, khonung peh le hung soh bep dingin ana hil in ahi. Hitia chu Antichrist jong hi tua Roman Catholic houbung lubuh khu kiseina hilouvin, ni nunung lam le hung um ding, mi kidang, sa kidang khat hung hi dingin ana hil in ahi. Ahin hiche chu Bible thuhil toh kikal, Reformer ho pom dan toh kitoh lou hel ahitai. Athuhil dan pansatna dingin Daniel bung 9 a hapta 70 sunga hapta nukhah pen khu aladoh in, khonung peh le ni nunung lam le guilhung ding bep in ahil in ahi. Tijat umtah khat chu athuhil Futurism hin Daniel hapta 70 sunga Christa Messiah chu Antichrist aso in ahi. Hiche chungchang hetbe nom hon comment a hin bol un lang, ahilouleh WhatsApp number kahin peh a hin neihin text uvin.